Resientemente nos a entregá e conceptbegroting, dus e presupuesto 2027 di otro aña, dus na CFT. Esei ta parti di e proseso legislativo kaminda ku ora ku nos keda kla ku nos ehersisio, mester entregá e conceptbegroting, pues e presupuesto na CAFT pa nan hasi un revishon, kontrolá si e ta kumpli ku e normanan manera stipulá den e lei di supervishon finansiero. Despues di esaki nos lo haye bek i nos tin e oportunidat pa hasi ahustenan pa despues e por entregá na Raad van Advies pa haya su konsehonan i pa asina nos por entregá esaki mas tardá promé di sèptèmber di e aña aki manera ku lei ta stipulá. Desde ku Kabinet Avp Futuro a bin na den na ya den poder nos a entregá e presupuestonan na tempu i pa ku e aña 2027 tambe nos ta on on schedule. Hasi un ehersisio kompleto ku tur e ministerionan i a perkurá pa tur e nesesidatnan di maneho i di invershon ta inkluí den e presupuesto 2027. I awor aki e proseso ei a kuminsá kana. Dus ya, mi ta kontento pa wak ku e proseso a terminá, òf ya, e proseso di preparashon a terminá i awor aki e parti legislativo a kuminsá kana. Pa loke ta trata aña 2027, dus otro aña, nos ta premirá un kresementu ekonómiko nominal di 4,1%, di nos ekonomia lo krese 4,1% kompará ku e aña aki, ku ta un sifra positivo. E lo hiba nos ekonomia, nos GDP, na mas o ménos 8,4 biyon florin, ku ta un kresementu basta basta konsiderabel. I esaki ta nifiká tambe ora ku nos a basa nos presupuesto, entradanan tambe i gastunan, invershon riba e sifra aki i nos a perkurá pa mantené 1% di surplus. Dus e presupuesto wòrdu entregá ku 1% di surplus di pais Aruba, ku ta ekivalente na 84 miyon florin, ku segun e leinan di supervishon finansiero aktual, mester wòrdu aloká ora pa paga debe. Esei lokual ku LAF ta preskribí, pero mi ta kontentu pa mira ku ekonomia ta sigui perform den forma positivo i ku nos a logra tambe inkorporá tur e deseonan di maneho di tur e ministernan i di invershon den e presupuesto 2027, asina kumpliendo ku lokual ku e lei di supervishon finansiero ta stipulá. I ora ku nos lo warda kiko ta e rekomendashonnan di parti di CAFT pa nos por kontinuá ku e proseso di presupuesto 2027 i lo nifiká ku ya, e intenshon ta ku dia 1 di sèptèmber nos lo entregá e ora e presupuesto di otro aña na parlamento pa parlamentarionan haya oportunidat pa formulá nan preguntanan ku gobièrnu mester kontestá i ora por stipulá un fecha pa e lei aki wòrdu tratá. E mester wòrdu tratá promé ku aña terminá pa asina manera ku aña nobo 2027 habri tin un presupuesto aprobá ku tur e ministernan por kuminsá ku ehekushon di nan maneho.